Ilmu akad itu banyak, tetapi 6 akad ini usaha itu tidak terlepas daripadanya. Macam-macam bisnis itu banyak, tapi ada 6 bisnis yang biasanya orang kada terlepas, yaitu jual beli. Salamun alaikum ala nabi. Ilmu akad itu banyak, tetapi 6 akad ini usaha itu tidak terlepas daripadanya. Macam-macam bisnis itu banyak, tapi ada 6 bisnis yang biasanya orang kada terlepas, yaitu jual beli. Riba, salam, pesanan artinya, siwa menyiwa, syarikat perkongsian, dan kirat bagi laba, bagi untung. Maka kami uraikan syarat-syaratnya. Bagaimana jual beli, apa yang disebut dengan riba, kayak apa orang cara memesan barang, kayak apa orang siwa besiwa, kayak apa orang berkongsi, kayak apa orang bagi untung perdagangan. Pertama, akad pertama jual beli. Allah Ta'ala menghalalkan jual beli. Dalam Al-Quran jelas disebutkan itu, wa ahallallahul bai'. Allah menghalalkan jual beli. Jual beli itu mempunyai 3 rukun, yaitu pertama, orang yang berakad, penjual dan pembeli. Dinamakan jual beli, ada penjual, ada pembeli. Yang kedua, sesuatu yang diakadkan. Sesuatu yang diakadkan pun terbagi 2. Pertama barang, kedua duit. Yang ketiga lapaz. Lapaz pun ada 2, ijab dan kabul. Ijab dan kabul. Ku jual barang ini dengan sekian ribu rupiah, ku tukar. Nah, itu ijab kabul warnanya. Jadi rukun jual beli itu kalau dirinciakan ada 6. Pertama, pembeli, penjual. Kedua, penjual. Ketiga, barang. Keempat, harga. Kelima, ijab. Keenam, kabul. Itu semuaan ada syarat-syaratnya. Orang yang jadi penjual apa syaratnya, nang berhak membeli apa syaratnya, barang nang kawa dijual apa syaratnya, nang kawa dibayarakan apa syaratnya, ijab kayak apa kata-katanya, kabul kayak apa kata-katanya. Nah, itu semuaan diatur. Jadi orang nang berjual beli wajib mengetahui dahulu rukun jual beli itu ada 6 perkara. Namun disingkat jadi 3. Rukun yang pertama, orang yang berakad. Orang yang berakad artinya penjual dan pembeli. Semestinya bagi orang yang berakad untuk tidak bermuamalah, untuk tidak bekerja sama dengan jual beli kepada 4 orang. 4 orang ini kada sah jadi penjual,
empat orang ini kada sah jadi pembeli, yaitu anak kecil, anak yang belum balik, walaupun cerdas orangnya, walaupun pintar orangnya, tapi belum balik. Kada kawa disuruh tunggu kios, kada kawa disuruh tunggu warung, kada kawa disuruh nukar gula, kada kawa disuruh nukar teh, kada kawa. Anak nang belum balik, anak kecil. Yang kedua, orang gila. Yang ketiga, hamba sahaya. Kada dari sini hamba sahaya itu. Dan yang keempat, orang buta. Orang kada melihat. Itu kada kawa jadi penjual, kada kawa jadi pembeli. Kada kawa. Karena anak kecil itu tidak mukallaf, belum balik. Demikian juga orang gila, kada mukallaf juga. Jual beli kedua orang itu batil, kada kawa. Lihat di kios orangnya kakanakan, jangan ditukari. Kada sah jual beli kita. Bila kada sah jual beli, kada kau dimakan apa nang ditukar lagi. Ampun orang ngarannya. Maka tidak sah jual belinya anak kecil, anak yang belum balik, artinya meskipun walinya mengizinkan kepadanya, walaupun pintar orangnya, walaupun diizinkan, walaupun disuruh, nak tuarakan pang teh, nak tuarakan pang gula sekilo, tuarakan pang itu ini, walaupun disuruh. Menurut Imam Syafi'i rahimahullah dan Imam Malik itu juga pendapatnya. Menurut Imam Abu Hanifah dan Imam Ahmad bin Hambali, anak kecil itu boleh aja inya berjual beli asalkan inya pintar dan diberi izin oleh orang tuanya. Untung ada mazhab yang membolehkan itu. Nah, maka itu ujar Nabi kita, ikhtilaful a'immah rahmatun lil ummah. Khilafnya para imam itu membawa rahmat bagi umat. Jakanya kada ada mazhab Abu Hanifah, kada kawa kakanakan. Belanjaan apa-apa kada kawainya kada boleh itu, Bang. Mesti orang tuanya makan turun ke tanah. Nah, cuma ada mazhab Abu Hanifah ini kita bisa taklid ke situ, bisa umpat ke situ. Kita suruh anak kita nukar asalnya mengerti, asalnya bisa. Nah, anak kalau disuruh jaga kios, jaga warung, jaga toko, muninya bisa. Jadi itu mazhab yang membolehkan, mazhab Imam Abu Hanifah. Maka tidak sah jual belinya anak kecil meskipun walinya mengizinkan kepadanya, menurut Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kada kawa diganggu gugat, sudah kada sah tuh, Bang. Dan apa yang diambil dari keduanya, maka itu bertanggung atasnya bagi keduanya. Kakanakan nih di kios umpamanya, menurut mazhab Syafi'i lah, menurut mazhab Syafi'i, kakanakan di toko berjual sesuatu, kita tukari, nah jadi kita nukar nah 10.000 jual, bawa barang tukaran kita nih, kita bawa, datang nang abah, ini abah backup nukarin itu tuh barang tuh ampun kok sini,
diambil oleh nang abah, barang nang kita tukar itu diambil oleh nang abah. Nyari kita belikan duitnya, dilaksanakan tuh duitnya sudah habis, lu belanjakan, nah kita nang rugi, akan-akannya kada wajib mengganti, abahnya pun kada wajib mengganti. Kenapa? Karena kita berjual beli lawan orang yang bukan ahlinya, salah kita. Dan apa yang diambil dari keduanya maka itu bertanggung atasnya bagi keduanya, orang gila atau kanak-kanak tadi. Dan apa yang diserahkan dalam muamalah kepada keduanya, dan apa yang diserahkan dalam muamalah kepada keduanya, kanak-kanak atau orang gila, lalu hilang di tangan keduanya, maka itu sesuatu yang disia-siakan. Kita menjuali kekanakan umpamanya gula, juali kekanakan gula, datang abahnya atau mamanya, anakku teh salah tukar, kada kusuruh nukar gula, kada nukar teh, mana duitnya sini aja nama mama. Jadi kita mana gulanya, jadi anak habis belum buang sudah gulanya, nah kita nang rugi. Kita kada kau mengganti lawan orang tuanya minta ganti, kada kawa lawan kekanakannya kada kau minta ganti. Kenapa? Karena kita menjuali orang nang kada boleh dijuali. Jadi seolah-olah kita seorang yang menyia-nyiakan harta kita itu. Dan apa yang diserahkan dalam muamalah kepada keduanya, kanak-kanak atau orang gila, lalu hilang di tangan keduanya, maka itu sesuatu yang disia-siakan ngarannya. Jadi kita dibolehkan aja bertaklid kepada Imam Abu Hanifah, boleh bertaklid kepada mazhab Ahmad bin Hambal, bahwa kanak-kanak itu boleh hajanya berjual beli asalkan orangnya dapat izin dari walinya dan orangnya pintar saja. Adapun hamba yang berakal maka tidak sah jual belinya kecuali dengan izin tuannya. Maka atas penjual sayur mayur, tukang roti, penjual daging dan lainnya untuk tidak bermuamalah dengan hamba sahaya selama tuan mereka tidak mengizinkan mereka dalam muamalah mereka. Muamalah itu artinya umum. Muamalah itu artinya bekerja sama, termasuk jual beli, siwa besiwa, sanda besanda, itu muamalah ngarannya dalam bahasa fikih. Selama tuan mereka tidak mengizinkan mereka dalam muamalah mereka, itu dengan didengarnya secara jelas izinnya atau tersebar bahwasanya ia diberi izin untuk jual beli untuk tuannya, maka diperpegangi atas yang sudah masyhur atau perkataan orang yang adil yang mengkhabarkan dengan demikian itu. Jika ia si hamba bermuamalah dengannya tanpa izin tuannya, maka akadnya batil juga. Dan apa yang diambilnya daripadanya itu menjadi tanggungan tuannya. Dan sesuatu yang diserahkannya jika hilang di tangan hamba, maka sesuatu itu tidak berkaitan dengan kehambaannya dan tidak mengganti akannya oleh tuannya. Maka tidak ada hak baginya kecuali menuntut apabila hamba sahaya itu merdeka. Ini sudah hukum, sudah kada berlaku lagi di tempat kita. Kenapa? Karena di sini kada ada orang yang jadi hamba sahaya itu. Adapun orang buta, maka ia menjual belikan apa yang tidak ia lihat, maka hal itu tidak sah. Orang buta kada kawa dijuali, kada kawa ditukari ampunnya, kada sah. Dan hendaklah ia disuruh untuk mewakilkan kepada orang yang melihat untuk membelikannya atau menjualkannya. Walaupun hafal duit 100.000, bila kaya ini 50.000, bila kaya ini selagi, walaupun hafal tetap kada kawa. Kecuali adanya wakil saikong,
ajudan saya pun nang anuakan duitnya nang 20.000 nah ini 10.000 nah. Dan hendaklah ia disuruh untuk mewakilkan kepada orang yang melihat untuk membelikannya atau menjualkannya, maka perwakilan itu sah dan sah pula jual beli wakilnya itu. Jika pedagang itu mengerjakan sendiri, maka muamalah itu fasid, rusak, artinya kada sah. Dan apa yang diambil daripadanya itu menjadi tanggungan dengan harganya, dan apa yang diserahkan kepadanya juga menjadi tanggungan dengan harganya. Nah, pendapat Imam Malik itu hanya Syafi'i, hanya Imam Syafi'i yang mengatakan bahwa jual beli dengan orang buta itu kada sah. Kalau pendapat mazhab Malik, Imam Ahmad bin Hambal, Imam Abu Hanifah, boleh aja kita jual beli dengan orang buta kalau dijelaskan barangnya. Kalau dijelaskan. Walaupun inya kada memakai wakil. Adapun orang kafir, orang nang kada beragama Islam, maka boleh bermuamalah akan dia. Boleh kita berjual beli lawan orang kafir, boleh kita siwa bersiwa lawan orang kafir, boleh kita sanda bersanda dengan orang kafir, boleh kita pinjam meminjam dengan orang kafir, boleh. Adapun orang kafir maka boleh bermuamalah akan dia, tetapi tidak dijual mushaf Al-Quran dan budak yang muslim kepadanya. Kada boleh kita menjual Quran kepada orang kafir, kada sah. Atau budak yang Islam dijual kepada orang kafir, kada boleh. Dan tidak dijual senjata, parang, pisau, pistol, apakah kepadanya orang kafir jika ia kafir harbi, tidak ada perjanjian damai. Orang kafir ini ada dua, ada orang kafir zimmi, ada orang kafir harbi. Kafir zimmi, kafir nang damai dengan kita, macam orang-orang kafir di sekeliling kita, damai bertetangga tuh kafir zimmi ngarannya. Nah itu boleh aja dijuali lading, dijuali pisau, ada apa-apa. Kalau kafirnya kafir harbi, kafir nang berperang, macam kita lawan Jepang dahulu, macam kita lawan Belanda, tuh kafir harbi, memerangi kita, menjajah kita. Nah itu kada boleh dijuali parang, kada boleh dijuali pisau. Jika ia melakukan, maka itu muamalah yang ditolak dan ia durhaka kepada Tuhannya. Adapun tentara dari bangsa Turki, Turkistan, bangsa Arab, Kurdi, pencuri, pengkhianat, pemakan riba, orang-orang yang zalim, dan tiap-tiap orang yang sebagian besar hartanya itu haram, maka tidak seyogianya ia memiliki pada apa yang di tangan mereka sedikit pun, karena hal itu haram, kecuali apabila ia mengetahui sesuatu dengan ain bendanya bahwa itu halal. Orang yang kita ketahui dengan jelas bahwa usaha orang itu adalah usaha haram, atau orang yang kita ketahui bahwa usaha orang itu lebih banyak haramnya daripada halalnya. Menurut Imam Ghazali, kita bermuamalah dengan orang itu haram juga.
Contohnya orang umpamanya bagawi, orang ini jadi pegawai, jadi pekerja di perusahaan atau di lembaga yang dilarang Allah, otomatis ini makan gaji dari pekerjaan yang dilarang oleh Allah, kan haram. Gawian lainnya kada ada lagi orang itu lain pada pegawai itu. Nah, hendak ngukar baju lawan kita, boleh kada dijuali? Kada boleh. Kada boleh. Kenapa? Karena kita tahu orang itu pegawai daripada pabrik nang haram. Orang itu pegawai dari lembaga nang haram, nang hasil duitnya duit nang haram. Sedangkan inya gawian lain kada ada lain pada itu. Nah, kada boleh kita bekerja sama lawan inya. Hutang berhutang kada boleh, siwa bersiwa kada boleh, sanda bersanda kada boleh, pinjam meminjam kada boleh lawan orang nang seperti itu. Nah, jadi itu pendapat para imam-imam ini, Imam Ghazali antara lain. Nah, yang kedua, andai kata orang itu ada punya pekerjaan, tapi pekerjaannya orang ini pegawai yang haram, pegawai dari tempat yang haram, tapi nya ada duit lain dapat, nya lain pada itu ada gawiannya yang halal, ada gawian halal ada, tapi banyaknya itu banyak yang haram itu, yang halalnya sedikitannya. Nah, kayak apa inya mun hendak bertukar lawan kita? Kada boleh juga dijuali, kecuali kita yakin bahwa duit nang diunjuknya lawan kita itu duit nang dari yang halal itu. Misalnya orang bekerja di peternakan babi umpamanya, kan gajihannya gajihan dari jual beli babi, halal ada duitnya? Kada halal. Itu penggawiannya, gawian lain kada ada. Ada gawian lain, warisan pahumaan, kuitannya bahari, berapa burungan ada sedikitannya. Nah, dihitung misalnya 100%, 75% yang haram, 25% yang halal. Nah, amun inya hendak bertukar barang lawan kita kada boleh jo melayani, kecuali kita yakin, kita tahu bahwa duit yang diserahkannya itu dari hasil pahumaan warisan itu. Kita tahu aja samuan kira-kira pekerjaan orang ini, pegawai apa orang ini, nah haram kada. Amun sudah tahu kada kawa di muamalah. Ini pendapat Imam Ghazali. Kecuali apabila ia mengetahui sesuatu dengan ain bendanya bahwa itu halal. Ada lagi pendapat Imam Rafi'i rahimahullah dan Imam Darimi. Ini kebalikan pendapat itu. Kita makruh bekerja sama dengan orang yang punya penghasilan sebagian besar haram. Makruh, kada haram. Kecuali kita tahu nang diunjuknya lawan kita itu nang haram. Nah, hanya haram. Bila kada tahu, makruh aja. Kan taringan pada Imam Ghazali tadi, tak inting sedikit. Imam Ghazali tadi mengatakan kita haram mutlak, kecuali tahu yang diunjuknya itu halal. Imam Rafi'i sedikit belain, makruh aja kecuali tahu itu nang haram, nah hanya haram. Nah, cuma wara menghindari yang demikian itu. Wara menghindari yang demikian itu. Kalau kita jadi pedagang nang wara umpamanya, pedagang nang wara, ada orang yang bertukar barang lawan kita, oh orang ini pegawai ini, wah kada kawa dijuali, tutup toko. Wara bang.
Jadi perbedaannya Imam Ghazali boleh kita kerjasama kepada orang itu asal kita tahu yang diunjuknya ini halal. Imam Rafi'i makruh kecuali yang diunjuknya itu haram, hanya haram. Nah, kedua-duanya boleh diikut. Umpat Imam Rafi'i kada dilarang, umpat Imam Ghazali bagus. Tapi kalau kita hendak jadi orang wara, ya umpat pendapat Imam Ghazali tadi. Dan akan datang rinciannya hal itu di dalam kitab Al-Halal wal Haram kaina. Nah, kedua, rukun kedua mengenai sesuatu yang diakadkan. Barang apa nang boleh dijual belikan, barang apa nang boleh, barang apa nang kada boleh. Nah, jadi orang-orang manusia nang kita kada boleh berjual beli lawan inya itu ada 4 orang menurut mazhab Syafi'i. Pertama, orang yang belum balik, yang kedua orang gila, ketiga hamba sahaya, keempat orang buta. Nah, itu mazhab Imam Syafi'i tadi. Nah, ke situ dulu. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله الفاتحة. النبي ذريعتي وهو إليه وسيلتي النبي